They don't know about the things that we do. They don't know about the I love yous. But I bet you if they only knew. Hei kõigile! Siin on siis meie väike pidu. Muusika, mis taga on siis, siin muusika tuleb tagant nagu kõik laulud, mis on nagu minu kanalil olnud ja nagu, mis on nagu tähtsamad nii. Huvitav, kas keegi praegu saab aru, mis laul see on? See on mu intro laul, tegelikult, mis siin taga tuleb. Nii. Ja selle video, see on mu õde muideks. See, räägi nüüd, räägi. Mida? Ütle oma nime või mis sa iganes öelda tahad oma kohta. Mu nimi on Miia ja ma olen 8-aastane. Okei, tal rohkem mitte. Ta on siis selles videos minu vana maskott. Okei, ma hakkasin jälle laulma. Ja kõigepealt alustuseks, see on siis pidu siin, peol on siis kõik LPS-id, kes on nagu stuudios igapäevaselt ja kes nagu aitavad ülesid teha ja kes on sarjades ja tulevad sarjades. Kuna jah, ma juba tean, mis sarja tegelikult tuleb ka. Nii ei tea, mis sarja tuleb pärast seda sarja. Nii, teeme väikse ülevaate. Võtame käsiga. Siin on väike ülevaate, siin on väga palju LPS-e. Mida Brian kannab? Oota, Brian, tule siia. Hei. Või ma nüüd niimoodi. Mida sa kannad? See on seksikas müts. Hei, Megan siin! Kes ei tea neid tegelasi, siis Brian ja Megan on mõlemad minu esimesest sarjast, LPS välised tiivad. See on nagu kogu toon. Okei, me läheme nüüd tahapoole tagasi. Mis see oli? Jaa, teda ei tea veel keegi, ta pole veel üheski mu videos öelnud, aga ta on igapäevaselt stuudios ja jah, mida iganes. Olgu. Nii. Alustame siis küsimustega. Esimene küsimus on siis LPS Sketcher. Ma ei tea, kui ma ütlesin valesti, siis sorry, aga ta küsib igastahes, kui vana ma olen. Ma olen 13, ma olen seda öelnud ka, aga ju sa siis ei tea. Ma olen 13-aastane. Siis ta küsib mitu küsimust. Teine küsimus, mis ta küsis on, kas sa LPS-e vahetad? Ei, ma ei vaheta praegu LPS-e. Sorry, aga jah, ma ei vaheta praegu LPS-e. Järgmine küsimus on Penelopele. Penelope? Miia, võtame käsi ära. Hei, ta küsib siis Penelope, miks sa pruun oled? Ma pole pruun. Jah, kaamera lihtsalt jätab mingi efekti. Tegelikult olen ma siuke punakas pruun. Ma pole isegi pruuni värvi. Aga ma olen sündinud sellise värvi. Ma olen sündinud sellise värvi. Jah, ja see on tegelikult pruunikas punane, mitte pruun. Tore, hea taigu. Olgu, järgmise küsimuse juurde. Nüüd tuleb uus laul, see on mu outro laul. Penelope, sul on jälle küsimus. Nüüd on küsimus Penelope, miks sa oranži värvi oled? Ja seda küsib siis Simon Sassian. Sorry, kui ma valesti ütlesin. Täpselt sama, ma olen, jah, võib ka oranž öelda. Aga mitte täitsa oranž, ma olen pruunikas oranž või pruunikas punane või midagi sellist vahepealset. Nii. Siis Simon Sassis küsib veel ühe küsimuse, kus ma Penelope sain, seda vastan nüüd mina. Ma sain Penelope eBay'st. Jah, eBay'st tellisin ta. Ja ma sain tegelikult ta suht odavalt. 8 euro ja 50 sendist. Miks mul ikka veel meeles on? Jah, kuna tegelikult Penelope on väga raske saada ühe sarja pärast, kus ta on. Ma panen selle sarja pildi siia juurde. Ma jätan lingi ka sinna alla. See on ingliskeelne sari ja ta on selles sarjas peategelane
ja ma ei usu, et ma valetan, kui ma ütlen, et see on maailma kõige kuulsam LPS-idega tehtud sari ja tänu sellele, et ta on seal peategelane, on ta hästi kallis. Ja tahtsin saada. Okei. Siis on üks küsimus, kus ma sain Jessica. Kes ei tea, kes Jessica on? Jessica tuleb palun siia korraks. Hei. Ta on siis tegelane, peategelane täpsemalt sarjas Pessulised tiivad. Jep. Jah. Nii. Ja kus ma ta sain, ma tegelikult ei teagi, ta on nagu kogu aeg olnud. Miia, kus sa kadusid? Ma arvan, et see on see, et kunagi kui ma olin väike, siis meie ema ostis ühe meie tuttava käest, kes oli juba suureks kasvanud, ei tahtnud enam LPS-e. Ja siis tema käest ostsime LPS-e. Ma arvan, et võib-olla oli sealt, aga võib-olla me oleme ka ise ostnud. Kuna jah, ta on mul kogu aeg on meil olnud see LPS ja ma ei mäletagi enam. Ja LPS Sandra küsis seda. Siis LPS Sannest küsib siis mitu küsimust. Üks, kas ma tahaksin kunagi temaga kohtuda? Muidugi ma tahan kunagi teie kõigiga kohtuda. Ma kavatsen ka millegi. Nüüd tuleb LPS Sellised tiivad laul. See on hea laul. See laul, mis praegu siit tagant tuleb, see on üks mu lemmiklaule. Jah, see on hea. See on hea laul. Muidugi ma tahaks tegelikult teie kõigiga kohtuda, kes meid vaatavad, kuna teid on üle 100. Jah. Siis ta küsib veel, et kui vana ma olen. Ma olen 13. Kas mind kiusatakse koolis? Mind ei kiusata nagu eriti. Jah, ei kiusata tegelikult. Kunagi ei kiusata, aga enam mitte. Mis linnas ma elan? Ma elan Hiiumaal, Kärdlas. Tegelikult me ei ela Kärdlas, me elame Hausmaal. See pole tegelikult nagu linn, see on nagu küla, aga see on Kärdlale väga lähedal, nii et ma ütleksin nagu Kärdlas tegelikult. Tegelikult nagu Hausmaal. Aga jah. Siis Spring LPS küsib, mis mu unistuste LPS on? Teeme siia, ma panen selle pildi siia. See on siis mu unistuste LPS. See on nii nunnu Shodergat, ma arvastan lihtsalt seda. Jah. Sa ei tea isegi, millisest LPS-ist ma räägin ju. No sa ükskord ütlesid mulle. Ei, mul on juba uus. Kas see must? Ei, see ei ole must. Üks teine. Või siis? Üks teine on ilus. Sa näed videos pärast. Aga kas see, kes maksab 16 €? Ei ole see ka. Siis mitu LPS-i mul on? Selle ma lugesin üle ka, võib-olla rohkem neid natuke. Kindlasti natuke rohkem, aga umbes 187. Või üle selle. Lips või roos. Et kumb nagu mulle rohkem meeldib LPS-il veel. Issand jumal, ma ei teagi. Mulle meeldivad nagu roosid ja lipsud mõlemad. Mõlemad on nagu ilusad. Aga kumb siis rohkem meeldib? Ma ei tea. Ma arvan, et roosid ikka meeldivad natuke rohkem kui lipsud. Mulle ka. Näiteks. Palun, tulge. Nii siis. Roosid, ma toon teile paar näidet ka, millised roosid on. Ma lähen nüüd. Okei, ta pidi minema. Siis toon paar näidet, sellised roosid on hästi nunnud, mis mul on. Siis, hei, mina olen Hanna. Tal on siis nagu selline ise kleepuv roos, mis on ka hästi nunnu mu meelest. Siis on hästi, näed, Jamie on siin. Ta on ka ühes videos, tal on selline roos, mis on nagu niimoodi, nagu õied oleksidki. Mul on erinevaid sorte roos, aga need on nagu mõned mu lemmikud, mis mulle kõige rohkem meeldivad. Ja Penelope, sul on veel üks küsimus. Penelope on kuulus. Jep, pidu. Siis küsiti veel, et Penelope, mida sa vahid? Et nagu millised YouTube'i videosid. Ma ei teagi, mulle väga paljud sarnad meeldivad nagu. Aga mulle õudselt meeldib üks sari, mis on hästi naljakas. Selle nimi on, see on inglise keeles, aga see on nagu hästi naljakas sari. Ja ma arvan, et see
LPS Tuubert, kes teeb seda sarja, on väga andekas ja oskab väga hästi LPS-idega seda teha. Ma panen selle pildi siia kõrvale ja kes tahab seda sarja vaadata, siis see on siin allpool nagu on kirjas see sari, on link, saate vaadata seda sarja. Aga selles sarjas on nagu naljad sellised, et need sobivad nagu suurematele natuke. Ehk seal on nagu vanusepiirang natuke, kuna väga väikesed ei saa võib-olla aru kõikidest naljadest, mis seal on. 13+ on see sari. Aga see on hästi naljakas sari ja ma lihtsalt armastan seda. Ma olen kõiki osa seda vaadanud ja see on nii naljakas, ma armastan seda, ma ootan juba teist osa, järgmist osa. Nii, siis see on siis see, mida Penelope ei vaata. Siis Liisa Lisette küsib 4 küsimust. 1. Kas keegi teab, et mul on YouTube'i kanal? Väga paljud tegelikult teavad. Teie kõik teate, kes vaatate seda. Oi. Mida? Ma just lõin seda lauda kogemata. Seda teavad veel mu tädi. Teab veel. Mu ema teab. Mu väike ja mu suudede teavad. Kes ütleb, et kas su isa ei teagi? Jah, mu isa ei tea sellest. Ma vähemalt ei tea, et ta teaks. Kuna mu ema ja isa elavad tegelikult lahus nagu, nii et jah, mu ema on üksikema. Kahju küll. Aga mul pole mitte midagi selle vastu, ma olen väga õnnelik nii nagu on, kuna jah, meil pole midagi ka. Siis jah, mu suudede ja väikede teavad. Minu vanaema ja vanaisa teavad. Emapoolsed vanaema ja vanaisa, isapoolsed ei tea. Siis teavad veel mõned peretuttavad teavad, siis mu väikese õe, paar klassikaaslast teavad. Ma loodan, et need ei räägi mitte kedagi minu klassist. Minu klassist nagu koolisteni teavad minu klassist ainult 2 inimest. Ja nad on põhimõtteliselt nagu stalkerid ka natuke. Issand jumal, ma alles praegu hakkan mõtlema, et mu küüned on kohutavad. Siis mul oli niimoodi, et mul oli 2 parimat sõpra. Oli, enam mitte. Siis ma mõtlesin, et ma saan neid piisavalt usaldada ja et nad saavad aru sellest, et mul on YouTube'i kanal ja nii. Aga jah, nad on juba terve selle kooli aasta on must parimad sõbrad olnud, me tegime nagu väga palju asju koos ja nii. Ja siis ma rääkisin neile, et mul on YouTube'i kanal ja ma teen LPS-idega videosid. Ja sealt tuli ka põhjus, miks me enam sõbrad ei ole. Nad hakkasid naerma selle üle. Ja see väga haavas mind ja aga nad lubasid, et nad ei räägi ikkagi mitte kellelegi sellest. Ja ma loodan, et jah, ma ei taha eriti, et nagu väga paljud minu klassist nagu sellest teada saaksid. Aga kui nad saavad teada, siis okei, vahet pole, mind ei huvita eriti. Aga jah, siis nagu nemad 2 klassikaaslast nagu ka teavad. Ja aga enam ei ole parimad sõbrad. Ma lihtsalt nagu, ma mõtlesin, et okei, kui nad ei ole nõus sellega, mis mulle meeldib, siis okei, mind ei huvita enam. Mina ei taha nendega enam sõbrad olla. Nii et jah. Siis Liisa lihtsalt küsib veel, kas sa viitsid minuga kokku saada millalgi jälle? Okei, kui mul aega on. Jah, mul pole väga palju aega tegelikult. Siis ta küsib veel, kas mul ta number on? Jaa, mul on see number. Sa ise andsid selle mulle. Me tunneme nagu üksteist. Kes ei tea, siis jah. Siis ta küsib veel, et kas sa oled õnnelik, et kas ma olen õnnelik, et mul on üle 80 subscriberi. Ei telja. Muidugi ma olen õnnelik. Ma olen nii õnnelik selle üle. Mul on üle 100 juba, tegelikult. Siis 5. küsimus on tal, kas ma armastan munadepühasid. Muidugi ma armastan munadepühasid. Tahad teada, mis on maailma kõige parem asi munadepüha juures? Kõik see šokolaad, mis ma saan siis. Meil on siuke traditsioon, et me lähme igal munadepüha tähistamise päeval või nii, kuidas iganes tahate seda kutsuda. Lähme me siis mu vanema ja vanaisa juurde. Ja seal me peame siis minu väikse aega otsima korvid üles. Need on ära peidetud ja need on täis šokolaadi. Parim päev. Ja see on nii palju šokolaadi. Ma armastan šokolaadi ja šokolaad on elu. Siis 6. küsimus. Kas mul on heitereid minu kanalil nagu? Ei, mul ei ole nagu heitereid. Ma pole vähemalt tähele küll pannud. Võib-olla mõni on. Mind ei huvita eriti. Ei ole vist. Siis 7. küsimus. Kas mul on alles
Kas mul on alles tema Wiltoni YouTube'i logo? Jaa, ma tean, ta andis mulle selle pildi. Siis, kui me kokku saime ükskord esimest korda, siis ta andis mulle ühe pildi, ma sain aru, mis ta mõtleb. Jaa, see on alles. Vaata nüüd seda. See on natuke lahti tulnud, aga näed, see on siin. See on olemas täiesti. Jee, see on natuke lahti tulnud ja ma pean selle pärast tugevamalt kinni panema. Nii. 8. küsimus. Mis ma kooli vahel teen? Siis ma olen enamuse ajast olen oma ema tööl, et kaameradeks raha koguda, seda ma arvan, et kõik juba teavad. Ja kui mul on aega ja kui ma saan, siis ma teen videosid, aga muidu vaba aeg, siis ma lihtsalt puhkan või magan või söön või vaatan YouTube'i. Jah. Siis 9. küsimus, mis ma temast arvan? Nagu me võtsin, me tunneme end inimesena nagu üksteist ja käime samas koolis. Ma arvan, et sa oled väga lahe inimene. Sa oled lahe inimene ja ma olen väga õnnelik, et ma tunnen kedagi inimesena, kes nagu teab minu YouTube kanalist ja toetab mind. Ja siis tema küsib ka, et mitu LPS-i mul on. Mul on umbes 187 LPS-i. Siis LPS Music Anna 11 küsib Penelopelt küsimuse. Ja ta küsib Penelope, mis sa hommikuti sööd? Hommikuti? Mis te arvate? Ma söön hommikuti tegelikult muffineid, kuna muffinid on jämmad. Ja muffinid maitsevad hästi. Ja ma arvastan muffineid. Muffinid on mulle mitte. Näeme. Okei, see on siis see, mida Penelope hommikuti sööb. Siis Annel Kurm, ma ei ole kindel, kas ma õigesti ütlesin, aga küsib 2 küsimust. 1. Mis mu lemmikvärv on? Minu lemmikvärv? Mul on palju lemmikvärve. Mulle väga meeldib selline punakas roosa ja türkiissinine on ka mega lahedad. Need on nagu 2 värvi, mida ma väga tihti nagu kasutan oma YouTube kanaliga. Ja mulle meeldivad sinised õudselt. Mulle meeldivad kõik vikerkaada värvid. Vikerkaada on ka ilus. Mulle meeldivad põhimõtteliselt kõik värvid on ilusad. Kõik värvid on õnnud. Aga kõige lemmikumad on selline punakas roosa ja türkiissinine ja sinine. On siis mu lemmikud, kõige lemmikumad. Siis Vikerkaada LPS küsib, kas teeme kunagi koos video? Kui ma sinuga kunagi kokku saan, siis muidugi. Kohe, kui me kokku saame ja teame üksteist ja siis muidugi. Ja siis ta küsib veel, kui vana ma olen. Ma olen 13. See on olemas 13, kui ma seda ütlen. Siis LPS Jessica see küsib, ma ei ole kindel, kas ma õigesti nüüd ütlesin. Küsib siis 2 küsimust, küsib 1 küsimuse. Mis loom ma olen? Sa mõtled nagu see LPS, kellega ma mängin nagu kui mina LPS-ina. See on draakon. Ja see on LPS draakon. Lilla draakon. Ma olen draakon. Kuna ma arvan, et see LPS on mega nunnu. Ja ta on cute. Siis ta küsib ka sellise küsimuse, et kas ma elan Saue vallas või Tallinnas. Ma ei ela mitte kummaski. Ma elan Hiiumaal. Käedega lähedal Hausmaal. Ja. Siis ta küsib veel, kui palju LPS-e mul on. Juba vastasin. 187 pluss. Või umbes. Ja. Siis Penelope. Sult küsitakse, et kes on sinu lemmik LPS. Minu lemmik nagu sellest üldse nagu, kes on minu meelest väga nunnu näeb välja, on ma ei tea, miks, aga ma arvan, et väga ilus ja nunnu näeb välja issand jumal. See on suur valik. Ma arvan, et minu õed. Ja, mul on 2 õde. Nad on siin taga tegelikult. Jep, ma arvan, et mu õed näevad väga lahedad välja. Te ei tea nende nimesid. Hei, mina olen Hanna. Ja hei, minu nimi on Emilia. Ja ma arvan, et mu õed näevad väga lahedad välja. Me oleme siis nagu kolmekesi siin. Okei. Ja ma lähen nüüd.
nii, Penelopel on palju küsimusi. Siis ta küsib veel, kes on mu lemmik LPS sarjast LPS välised tiivad? See on raske valik. Ma ei tea, kas see on mõtelnud nagu tegelaskujuna, et keda mulle nagu mängida õudselt meeldis. Või siis nagu, et kes on mu lemmik nagu välimusel. Muidugi on Jessica mulle väga meeldib, aga ma ei tea miks, aga mulle õudselt meeldib Brian. Brian, tuleb on siin. Hei. Mulle õudselt meeldis Brianit mängida, kuna ta on nagu selline, ma ei tea, ta on nagu natuke naljakas või rumal või niimoodi seal saates. Ja Megan on ka väga lahe. Megan on siin. Neid kahte mulle õudselt meeldis mängida, kuna neid on väga lõbus mängida. Aga muidugi mulle meeldis ka mängida Cassandrat ja Oliviat ja Jessicat ja Johnny ja kõiki tegelasi, kes seal olid. Aga ma arvan, et neid kahte oli kõige lõbusam nagu mängida. Siis ta küsib veel, et seesama küsib, mis on mu lemmiksari olnud nagu, et mis on mu lemmiksari või mis oli mu lemmiksari. See on suur valik. Mul on väga palju lemmiksarju. Tegelikult ma olen täielik LPS, ikka või LPS freak, kuna ma vaatan põhimõtteliselt ainult LPS-sarju. Muidugi ma vaatan vist ainult ühte sarja, mis telekast üldse tuleb ja see pole isegi üks mu lemmikuid. Seda ma vaatan lihtsalt sellepärast, et see on nii halvasti tehtud see sari ja seda on lihtsalt naljakas vaadata, kuidas nad failivad selles sarjas telekas. Siis ma arvan, et mu kõige lemmikumad sarjad on An Irish Coffee Shop. Need on inglise keeles kõik tegelikult. See tuleb pilt siia, see juba oli ka, see on nii naljakas ja lihtsalt ma armastan seda. Siis on veel, mulle väga meeldib Mermaid Memories. Ma olen seda ka mitu korda vaatanud. Aga ma arvan, et mu kõige lemmikum üldse on LPS Sanknu. Tahad teada, miks ma arvan, et see on mu kõige lemmikum, sest et see on lihtsalt nii hea ja vaadake lihtsalt. Ma panen oma arvuti kodaks. See on mul arvuti taustapildiks lihtsalt, kuna see on nii sari. Ma ei saa seda ka. Vaadake lihtsalt, see on mul arvuti taustapildiks, kuna see on lihtsalt nii mega hea sari. Ma armastan seda sari. See on nii lahe. Ma ei tea miks, aga mulle nii õudselt lihtsalt meeldib see. Siis Vera, kas sul on LPS poiss? Ma ei tea, kust sa seda tead, aga mul on jah üks LPS, kelle nimi on tegelikult Vera. Aga ma ei tea, millist Veerat sa, ma ei usu, et seda Veerat mõtlesid, aga Vera, tule palun siia. Hei, minu nimi on Vera, jah. On küll selline LPS, kelle nimi on Vera. Ja ma olen Cassandra Lõde. Kes ei tea, kes Cassandra on siis? Hei! Jah, me oleme kaksikud. Me oleme väga sarnased välja kõrged. Ainult, et mina olen hall ja mina olen kollane. Kes on mu lemmik LPS poiss? Ma arvan, et Karl. Tulen siin. Teda pole veel üheski videos olnud, aga ta on täitsa uus ka, ma alles sain ta. Ja ma arvan, et ta näeb lihtsalt mega nunnu välja. Ja ta on tegelikult Briani vend. Kuna jah, ma olen Briani vend. Aga ma pole nii loll nagu tema. Hei! Jep, või. Jah. Jee! Näeme. Jep. Siis LPS Stefani küsib, kus ma elan. Ma elan Hiiumaal, Hausmaal, Kärdla lähedal. Siis küsib ta veel, kas tahaksin koos temaga videot teha. Muidugi, kohe kui me kokku saame või kollaaž või midagi. Muidugi, iga kell. Ma tahan kõikidega videot teha, kes tahavad minuga videot teha ja kellega ma kokku saan kunagi. Ma olen tegelikult mõelnud, et järgmine kord, kui ma Tallinnasse tulen, et siis ma võiksin teha väikse kokkusaamise, kuna mul tädi elab Tallinnas ja siis ma saan talle külla minna ja siis ma saan tegelikult väikse kokkusaamise ka teha. Siis Carmen Life küsib, mitme aastane ma olen 13. Penelope, mis su lemmiksöök on? Mu lemmiktoit on muffinid. Muffinid on jämmad. Muffinid. Eriti šokolaadmuffinid. Kollased kallikud. Ja siis ta küsib veel, et kas ma jagan oma Facebooki.
see on nüüd selline pikem lugu, et mul nagu on Facebook, aga mul ka ei ole Facebooki. Minu LPS kanalina, jah, mul on tegelikult Teemant LPS sellise Facebooki värgi või Facebooki konto te leiate, aga see Facebooki konto on tehtud tegelikult ainult sellepärast, et mul oli lihtsalt vaja ühte asja alla laadida ja siis ma pidin oma Facebooki kontoga sisse logima ja siis ma lihtsalt tegin selle lihtsalt niisama. Ja tegelikult ma ei käi Facebookis, ma kasutan Instagrami nagu. Mul pole tegelikult ainult Snapchat ongi, mis mul on nagu inimesena, kuna mulle väga meeldivad LPS-id ja mul on Instagram nagu ainult LPS-ina, aga Facebooki konto mul inimesena nagu on, aga ma ei saa sinna enam sisse, nii et tegelikult seda nagu ei ole ka siis. Jah, nii et ma ei saa nagu eriti midagi jagada, kuna mul pole nagu eriti. Jah. Siis vaatame, kas siin on veel küsimusi. Siis LPS Marionett küsib, mitu LPS-i mul on? 187 pluss või umbes. Nii. Jah. See on siis kõik küsimused. Praegu ei ole siin rohkem. Jee. Ma sain kõikidele vastatud. Ja see on alles pikk video. Aga tänan teid kõiki veel kord 100 telje subscriberi puhul. Ja meil on siin suur pidu. Ja järgmine LPS koolivang osa tuleb üsna pea. Scarlett, sult ei küsitud mitte ühtegi küsimust. Jah, kuidas see ütlema nüüd? Jah, Scarlett on ka siin, kõik on siin. Te ei tea kindlasti üle poolte LPS-ide, kes siin peal on. Te ei tea, ma arvan, et väga paljude nende nimesid. Aga igal LPS-il on siin oma nimi. Ja mul on üks asi, mida ma tahan veel öelda. See LPS, ma avasin teda ja tal on nimi. Hei, mu nimi on Ella. Jah, E-L-L-A. Ella. Miks siis ei ole ühtegi nime, mis nagu väga pakuti ka nimesid, aga ma räägin natuke nendest. Katariina, mulle väga meeldib see nimi, aga see on niimoodi, et ühe mu klassi nimi on Katariina. Ja ma ei taha nagu eriti nagu panna nende inimeste nimesid, keda ma tunnen nagu. Ma ei taha oma klassikaaslase nime nagu panna nagu LPS-i nimeks. Aga muidu väga ilus nimi on Katariina. Siis Alice pakuti. Alice on juba ühe LPS-i nimi. Alice. Alice oli siis mingi ingel või kaitseingel. LPS oli lihtsalt igas selles, ehk Alice nimi on juba võetud. Siis Kelly. Kelly oli vist see. Pakuti, see nimi mulle väga meeldis, ma mõtlesin tükk aega, et äkki paneks selle, aga ma jäin ikka Kella juurde. Siis oli veel Kätu oli vist. Kätu oli ka lahe nimi, aga ma jäin ikka Kella juurde. Minek. Nii. Tahate teada, kes meiega siin ühinenud on? Isegi Teemon on sellel peol. Ja ma pole tegelikult nii kuri ja ma ei tapa sind. Ma tapan see nüüd. See ei toimi. Niimoodi. Mida iganes. Kõik on siin, kes on natukenegi tähtsad ja kes tulevad selles või on selles või olid selles. Aga jah. Mul on juba välja mõeldud, mis selle pärast koolivangi tuleb. Ja kuna mul on lihtsalt nii palju ideid, mul on idee puhang. Wow! Ja ma õudselt ootan, kuni ma saan kaamera raha kokku. Ma räägin sellest igas videos. Kus ma räägin, miks muusika ja seismi. Aga jaa. Aga tänan teid siis veel kord 100 subscriberi eest ja Telja eest. Ja tšau, näeme järgmises videos!